Мещеряков дьиэтин туһунан тугу билэҕиний? Николай Леонидович Мещеряков революционер бастакы бу биһиги Сахабыт сиригэр 1905 сыллаах революция кэнниттэн революцияны тэрийбит революцияҕа биллэр-көстөр миэстэни ылбыт революционердары ыраахтааҕы былааһа сыылкаларга ыыталаабыта. Ол, ол Николай Леонидович манна биһиэхэ Чурапчы сиригэр кэлэн бастаан ити биһиэхэ билигин ааттанар дэс томторо ити аттаҕырдар аттыкылар томтордоро диэн старовердар томтордоро диэн баар этэ ол онно турбута бастаан бу дьиэ Николай Леонидович бу кини бүүһэ биһиги райкоммут дьиэтин иннигэр урут турбута. Билигин бу бүүспүтүн сүтэрэн кэбистибит. Бу бакка дьабыт. Николай Ильин бу олорор кэмигэр Николай Леонидович бу бу дьиэ билигин бу дьиэ туохха таҥара томторугар таҥара дьиэтин таһыгар онно көһөн кэлэн турар. Уже иккитэ көстө бастакы турбут сирэ тоол аттакылар бөһүөлэктэригэр диэн ити туохха дэс тумуһун диэки онно баар этэ онтон кэнники буоллаҕына ити милиция томторо диэн ааттаммыт миэстэбитигэр кэлэн тура сылдьыбыта ол онтон көһөн бу билигин була ити музей урукку таҥара дьиэтин музей эрдэҕинэ музей аттыгар диэн аҕалыллыбыта онно билигин турар ити таҥара дьиэтин таһыгар турар бу дьиэ Онон Николай Леонидович буола бэйэтэ революционер буолан, оттон бу Химир манна ссылкаҕа даҕаны кэлэн олордор революционнай тугун үлэтин-хамнаһын тохтоппотоҕо, салхаабыта. Бу кини дьиэтигэр Илин Сибииргэ Искра хаһыаты тархатар киин тэрилэ сылдьыбыта. Типография оҥоһулла сылдьыбыта. Кини олоро сылдьыбыт дьиэтин бу бадыбаалыгар типографскай набордар бааллар этэ. Биһиги оҕо сылдьаммыт ону тохтуур этибит, ылан көрөр этибит. Ол набордары, буквалары. Ол онтон ылан бу Илин эҥэргэ, Иркутскайга, Читаҕа, Владивостокка тиийэ ол хаһыаты тархаталлар этэ. Онон Леонид Ильич, Леонид Николай Леонидович бу дьиэтэ биһиэхэ билигин бу баар кинини сүдү көрүөххэ харайыахха наада бу биһиги Чурапчыбытыгар историческай эмиэ биир улахан суолталаах бу революционерскай революционнай өйү-санааты тархатыыга улахан киин буолан олорбут Николай Леонидович бу дьиэтэ манна элбэх революционердар кэлэннэр муста сылдьыбыттара, элбэх араас сүбэлэр буолаллар этэ. Онон бу дьиэ историялаах биһиги Чурапчыбытын кини историятын эмиэ биир биллэр-көстөр туга дьиэтэ буолар. Аны биһиги бу историяны үөрэтэр дьоннор инникигэ манна эмиэ харыстаан хаалларыахтаахпыт.